Ku aktonan manera ku nos a konosé aki, uno, nos no lo ke mir'é ripití mas den nos komunidat. Kon bo ta prevení esaki pa sosodé? Kon bo ta atendé ku nan kaminda ku naturalmente atenshon ta wòrdu duna na e famia? Evitá ke ta pasa manera mi a bisa, pero di otro banda tambe duna kuerpo polisial tambe e trankilidat i duna e komunidat e trankilidat ku bida di hende en todo kaso ta wòrdu sabarguardiá pa medio di maneho, pa medio di protokòlnan ku ta in place, ku ta aktua tambe konforme e meta aki di preserbá bida i salud di nos komunidat. E ta bai tantu pa e víktima komo tambe pa e kuerpo polisial. Mi ta kere intenshon no ta pa nos mete den e investigashon. E investigashon tin ku kana su kaminda i mester keda uno totalmente ophetivo, transparente si pa henter komunidat. I esei ta loke tin e sentimentu den e momentunan aki ke no ta transparente den e momentunan aki. I nos mester sigurá komunidat atrabes di Parlamento, atrabes di kontesnan ku ta bin di parti gobièrnu, minister responsabel i instansianan responsabel, ku nos por sigurá e konfiansa ku mester tin den e instansianan aki den nos komunidat. I mi ta kere den un reunion públiko na final di dia kaminda ku nos por yega na un konklushon tambe di kon nos por asistí pa evitá ku kon aki ta tuma lugá den futuro. Pero bo ke sigurá komunidat ku e investigashon ta tuma lugá konforme protokòl i p'esei den e petishon original ku nos hasi nos ta papia di maneho, nos ta papia di lei, nos ta papia di protokòl. Pueblo mester ta sigur ku ora bo ta trata un kaso ku ta enbolbí un miembro di kuerpo polisial, e ta wòrdu hasí na e mesun forma ku ora e no ta enbolbí un miembro di kuerpo polisial, ku e ta enbolbí solamente un komunidat. Preguntanan di pakiko bo ta pone inisialnan sí den un kaso i den un otro kaso no. Preguntanan di ku ora bo ta bisa ku un persona ta sospechoso, dikon den sierto kaso bo ta bisa sospechoso di kiko, pero den otro kasonan bo no ta bisa sospechoso di kiko e personanan ta. E tipo di protokòlnan aki ku ta wòrdu hanteerd na momento ku bo tin un maneho mester ta igual pa tur hende. I nos mester ta sigur ku naturalmente na final di dia bo ta haña ku e komunidat ta sinti ku tin un transparensia, un transparensia ku ta kondusí na un konfiansa ku bo mester tin den bo institutonan hudisial akinan na Aruba, konfiansa den den kuerpo polisial. Nos ta den dianan di karnaval, nos sa ku tin hopi aktividat, aktividatnan públiko, hopi hende riba kaminda. Nos sa ku alkohòl ta forma parti di e aktividatnan aki. Bo ke ta sigur i Parlamento tin un ròl, un tarea di transmití un mensahe na komunidat ku nan por tin konfiansa den nan kuerpo polisial, pero tambe ku kuerpo polisial por sinti ku su Parlamento ta para pa e trabou ku nan tin ku wòrdu hasi, e materialnan nesesario, e ekiponan nesesario i ku komunidat, e pueblo sa ku e ta wòrdu protegí dor di e mesun kuerpo polisial aki. Aki no ta un reunion pa punta dedo den direkshon di niun hende, aki ta un reunion kaminda ku Parlamento ta asumí su responsabilidat di perkurá pa un akto asina ki nan nunka mas ku poder di Dios tuma lugar, pero di otro banda duna i sigurá ku e protokòlnan i e reglanan ku ta in place ta konta pa tur hende, pa di e forma ei no tin duda den nos sistema hudisial di e forma ku nan ta ehekutá nan trabou.